Intro. Hello everyone, salam kulatkum, and welcome back to day 11 of our English learning challenge. Yeah, عسرت حدا معلومات بتحنا لنا نعمل English بدو مالتي. So today لمعنتي we are diving into a fun and useful topic. Fun ويكا أزانا قاعد زخونن تقامي أرستينا حزنا متينا زلنا describing people and things نقراتن سباتن كميجرنا نقلتينا كنرئي مالتي لومي. And yesterday we learned how we can complain. مالي كمي جيرنا complain كنقرب نخيل congratulate نحد سب حقوس كنقلصلو نخيل and how we can express danger in emergencies حدقان كومون هزوز هنا حدقا هم جيرنا هم نقلص رينا نيرنا so make sure to watch it before this سلازي كدمزي أمر رايكم نعا أختريوا إلا بوكم مالتي. Being able to describe people and objects accurately is crucial for clear communication. سلازي ጽቡቕ ጌርና ወይ ከዓ ብንጹር ዝኾነ ኣዘራርባ ምስ ሰባት ንኽንረዳዳ እትገዳሲ ነገር ኣብ ቋንቋ እዩ whether you are talking about someone's appearance ምናልባት ብዛዕባ ናይ ሓደ ሰብ መልክዑ ክኸውን personality ክኸውን ይኽእል ናቱ ጠባይ ማለት እዩ and the details of an item ናይ ነገራት ከዓ ውሽጢ ኣቲና ብዛዕባ ነገራት ንኽንዛረብ ክንደሊ ንኽእል ንኸውን these skills help you express yourself እዞም ኣብ ሕጂ ንሪኦም ቪድዮ ማለት እዩ ኣብዛ ቪድዮ ንሪኦም ክእለታት ከመይ ጌርና ነብስና ንገልጽ ከምኡውን connect with others ከመይ ጌርና ምስ ካልኦት ሰባት ንራኸብ ክረድኡና ዝኽእሉ እዮም ማለት እዩ so let's get started. Day 11 describing people and things ንሰባትን ነገራትን ምግላጽ ከመይ ጌርና ሰባት ንገልጽ ነገራት እውን ከመይ ጌርና ንገልጽ start general description of things with it is ንነገራት ንምግላጽ ኩሉ ጊዜ it is ኢልና ንጅምር ማለት እዩ ንኣብነት it is ይብላሎ ንነገራት ንምግላጽ ማለት እዩ and he or she is እንተኢልና ከዓ ንሰባት ንገልጽ ኣለና ማለት እዩ so example ምስ ንርኢ he is 5 years old ንሱ ወዲ 5 ዓመት እዩ ንሱ ወዲ 5 ዓመት እዩ ስለዚ he is ክንብል ከለና ንሰባት ንምግላጽ he is ኢልና ንጅምር she is Eritrean ሕጂኻ she is ንሳ ኤሪትራዊት እያ ናሽናሊቲ ብዛዕባ ናሽናሊቲ ይዛረብ ኣለኹ ቅድም he is 5 years old ክብል ከለኹ ብዛዕባ ዕድመ ወይ ከዓ ኤጅ ይዛረብ ነይረ ሕጂኻ she is Eritrean ንሳ ኤሪትራዊት እያ ብዛዕባ መንነት ይዛረብ ኣለኹ ማለት እዩ he was very smart brain ብዛዕባ mind ወይ ከዓ ብዛዕባ ሓንጎል ይዛረብ ኣለኹ ኣብዚ ከዓ use it is made up of ማለት ከኣኒ ሓደ ነገር ካበይ ከም ተሰርሐ ንምግላጽ ማለት እዩ to say what material or substance something is made of ሓደ ነገር ካብ ምንታይ ከም ተሰርሐ ንምግላጽ ከዓ it is made up of ንብል ማለት እዩ made up of ንኣብነት it is made up of leather ካብ ሌዘር ተሰሪሑ ይብል ኣለኹ ማለት እዩ ካልእ ከዓ use he or she has to talk about what someone looks like ሓደ ሰብ ከመይ ይመስል ንምግላጽ ካ እንታይ ንብል she has or he has ኢልና ንጅምር ማለት እዩ ንኣብነት ወዲ እንተኾይኑ he has ንብል ጓል እንተኾይና she has ንብል ንኣብነት ኣብዚ she has short hair ንሳ ሓጺር ጸጉሪ ኣለዋ ስለዚ ጓል እያ she has ይብል ማለት እዩ and she has a small hand ንሳ ንእሽቶ ኢድ ኣለዋ he has a beard ንሱ ጭሕሚ ኣለዎ he has a beard ንሱ ጭሕሚ ኣለዎ and to talk about what clothes someone wore ብዛዕባ እቲ ዝኽደንዎ ክዳን ንምዝራብ ሓደ ሰብ ከመይ ዓይነት ክዳን ተኸዲኑ ኣሎ ንምዝራብ ከ እንታይ ኢልና ክንዛረብ ንኽእል use ተጠቀሙ he or she is wearing ንብል ማለት ንኣብነት ወዲ እንተኾይኑ he is wearing ንብል ጓል እንተኾይና she is wearing ኢልና ንጅምር ማለት እዩ ንኣብነት she is wearing jeans and a green t-shirt ጂንስን green ቀጠልያ t-shirt ጌራ ኣላ ማለት እዩ ማልያ she is wearing jeans and a green t-shirt and he is wearing a black jacket ንሱ ጸላም ጃኬት ለቢሱ ኣሎ መሊሱ ኣሎ ማለት እዩ so መደምደምታ we have finished day 11 today we learn how we can describe people and things in English ከመይ ጌርና ነገራትን ሰባትን ንገልጽ ተማሂርና ኣለና ሎሚ
remember to practice these phrases in your daily conversations ኣብ መዓልታዊ ህይወትኩም ከመይ ጌርኩም ከም ትጥቀምሉ ወይ ከዓ ንክትጥቀምሉ የዘኻኽረኩም and then if you enjoy this lesson እንድሕር ዳኣ ተዘናጊዕኩም እንድሕር ፈቲኹሞ እዚ ትምህርቲ please give the video a thumbs up ኢልኩም አንብሩ like ግበሩ and share it with friends who are also learning English ንትፈልጥዎም ሰባት ከዓ share ግበሩሎም and subscribe to our channel for more daily lessons ዝተፈላለዩ ቪድዮ ንክበፅሓኩም ከዓ subscribe ግበሩ don't forget to hit the notification bell ታናይ ደወል ምልክት ምህራም ኣይትረስዑ ምክንያቱ you will know when day 7 I mean it's not day 7 sorry when day 12 is up ዓሰርተ ክልተ መዓልቲ ምስ በፅሕና ከዓ ክመፀኩም መታን ያ እታ ናይ ደወል ምልክት ህረምዋ ማለት እዩ ይቀኒየለ see you next time